Ia, ou te iloa lau Afioga i le Palemia, o lea ua tau mai fanua, ia lafo atu ia i lau Afioga mo sau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae tulai atu ma le faaaloalo e faapai atu aua le paia o le Maota o Samoa i le Fonousu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma paia o sui usufono o le nofo a itumalo. Ia, o Samoa lava lea i ona tulaga faalupe, aua le paia i Aiga, Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, faamalo le Fono i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faafetai atu i le taeao ua mavae ma le faafeiloai o le taunuu mai o lenei faigamalaga. Faafetai i le alofa o le Atua ua toe taliu mai ma le manuia le faigamalaga, a o lo o faapea ona aoina pea le masina i le afio o sui usufono o le Maota, aemaise o le faagasoloina o le galuega o lo o feagai ma le Maota o le tatou Tala o le Tupe. Faafetai mo tapuaiga mo lenei faigamalaga, faafetai mo le tauaveina pea o le tatou galuega faifaatasi, aua o lea ua matau atu ua faaiuiu le faagasologa o le tatou Tala o le Tupe. Ma e faamalo atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faatautaiga o le faagasologa, aemaise o le faataatia o le Lipoti a le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti o Tupe a le Maota, e faapena sa folasia ai le fuafuaga a le tatou faigamalo i le faasoa mo le tatou Tala o le Tupe o le tausaga o le a tatou agai atu i ai. Faamalo foi i le aufaigaluega o e sa nafa ma le tapenaina o le tele o vaega o le tatou Tala o le Tupe, aemaise o le susuga foi i le Failautusi o le Fono ma lana aufaigaluega e tusa ai ma le lagolagoina o galuega a le tatou Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua logoina au e le Afioga i le Sui Palemia e i ai nisi o mataupu sa laga e tusa ai ma au Matagaluega. Ia, ae le i fai atu se tala i lena tulaga, ou te liliu mai i lea itu i le Pulega i lau Afioga i le Sui Palemia ma le nofo a Minisita o le Kapeneta, ia faamalo foi le faatautaia o tiute ma galuega i lo outou valaauina. Ia alofa le Atua ia faapena ona tului pea le fai tofa ma le fai uta e tusa ai ma tiute ma galuega o lo o nafa ma a outou afioga. Atonu foi e tulaga ese pe a vaai foi i le faagasologa mai o faigamalo ua mavae, toesea o lo outou Taitai i le taimi o lo o faagasolo le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le vaaiga lea o le faatuatuaga o lo o ia te au o le Taitai i lau aufono, o lo o gafatia ma mafai ona tauave tiute e pei ona faamoemoe i ai le faagasologa o le galuega a le tatou Malo. E lua ni vaega sa faaalia mai e le Afioga i le Sui Palemia, o le talanoaina o le totogi o le aufaigaluega a le Malo. Ia, atonu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faateia foi le faalogo atu i lea mataupu o lo o lagaina mai, aua o lo o feagai pea le lautele o le atunuu ma fita o le tamaoaiga ma le luitauina foi aemaise i latou e le o maua galuega, po ua afaina foi itu tumaoti, sectors sa faapena ona galulue ai. Ae atonu e mafai ona fai atu sau tali i le mataupu lea o le totogi o le aufaigaluega a le Malo. I le Nofoaiga talu ai, sa faapena foi ona faatulaga ma faagasolo i tausaga, sa stagger, tuufaasolo le siitia o tatou totogi o le aufaigaluega a le Malo, lea na mulimulitai ai lava le siitaga mo le vasega o tatou sui usufono. Ae i le feagai o tatou ma le faamai tele, ia atonu o lea tatou te manatua o le faiga faavae po o le talifuaitau a le faigamalo talu ai i le mataupu lava lea o totogi po o le faamautuina o galuega a le aufaigaluega a le Malo, sa i ai se tuutuuga e faamautinoa ai e faafaigaluegaina pea tagata faigaluega a le Malo, e ui o lo o feagai ma luitauina le atunuu i faafitauli o le tamaoaiga. I le tele o taimi i le feagai ai o se faigamalo ma ni luitau faale-tamaoaiga, o le isi lava itu muamua lea e oo i ai se vaavaaiga, o le vaea po o le faaitiitia o le aufaigaluega. Ae peitai i le faiga faavae foi a le faigamalo talu ai, ia o lea lava sa maua e faamautuina pea, ona o le isi vaega tele lea o tagata faigaluega a le Malo e lagolagoina o latou aiga ma faapena ona sosolo atu ai faamanuiaga e le gata i aiga, a o nuu foi aemaise foi o tatou Ekalesia. Ia atonu o lea sa fai ai lea mau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o i ai se manatu o le faigamalo lea e suia lena tulaga, ona o se fuafuaga e vaai lautele mo le manuia. Ae o lea tatou te molimauina lava faafitauli ma luitau o lo o feagai ma vaega tumaoti, private sector ma vaega i tua atu o le Malo, o lo o faigata tele mo latou le mafai, muamua ona faaauau tagata faigaluega, ia po o le gafatia foi o totogi. Ae o le itu lava lena o lea o lo o ave pea i ai le faamuamua a le tatou Malo. Atonu a outou tagai foi i Tala o le Tupe mo Matagaluega taitasi, o lo o faapena ona faamautuina pea seleni e faamautinoa ai le totogi o le aufaigaluega, le suiga o le aufaigaluega, aemaise foi o faamanuiaga masani e maua i le faaiuga o konekarate, ia po o le tulaga foi lea o i latou ua umi le latou tautua mo le Malo. O le vaega muamua lena o le tali atu i le mataupu lea o le siitia o totogi. E le o se tulaga e mafai ona alofia le tulaga o totogi, ma o se mea e tatau pea ona vaai faifaipea i ai so o se faigamalo. Ia ma le itu o le mafai ona gafatia e le faigamalo. Ia, tatou te mataituina o le tatou Tala o le Tupe lea o le a faamaea, o se Tala o le Tupe puupuu ona e i ai ona mafuaaga i le fesuiaiga o le faigamalo, ia ma le tulaga sa faagasolo mai ai le amataga o le Tala o le Tupe lea o lo o faagasolo nei, sa fai i lalo o aiaiga o faalavelave faafuasei, under emergency orders. Ae i le pale atu o le faigamalo a le FAST, sa i ai se manatu e lelei lava le toe tuu mai o le faagasologa o le tatou Tala o le Tupe i tulaga masani i lona faagasologa, lea la na fai ai le tatou Tala o le Tupe e amata mai ia Aokuso o le tausaga nei. O lea foi la ua tatou oo mai i lenei vaitau, ma o lea lava o le a faapena lava ona faaauau ai le faagasologa ma fuafuaga o le faasoa o le tamaoaiga i le tulaga masani i a tatou Tala o le Tupe. Ia, ma ou te manatu, e aoga foi le mataituina e le faigamalo lea ua pale mai tulaga uma ia o le tatou aufaigaluega a le Malo. E le na ma le laina lau Afioga mai le Nofoaiga talu ai sa i ai nisi o fuafuaga o faiga faavae i le fesuiaiga o Matagaluega, pe o le faaopoopoina foi o nisi Matagaluega fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, so o se taimi lava e faatulaga ai se Matagaluega fou po o se isi itutino fou i totonu o le Malo, o isi foi ia tupe faaopoopo i le Tala o le Tupe a le Malo. Ua pale mai foi le faigamalo nei, o lea foi ua i ai le vaaiga i le taatiaga o tatou Matagaluega ia ma o latou tagata faigaluega, ua i ai nisi o manatu pe tuueseese nisi o Matagaluega, ae pe tuufaatasi nisi. O itu uma ia, e ao lava ona faataatia lelei se auivi, ma o le tulaga lea o lo o faagasolo pea le silasila a le tatou Malo fou i le faataatiaga o le auivi o Matagaluega ma faapena ona faasoa i ai tatou tagata faigaluega. Ma e mafai ai la i totonu o lena fetuunaiga ona mafai ai lea ona tatou fuafua le ituaiga fesili lea o le siitia o totogi ma le tulaga o le gafatia o le faia o lena tulaga. A o le mea lava ia e masani, aemaise lava i le fua i le tau o le soifuaga. Lea ua tatou matauina ua siisii pea i luga le tau o le soifuaga e ala i oloa, e le gata i taumafa, a o isi le lautele o oloa, aemaise o le tulaga o oloa faufale, oloa mo galuega tetele. Ia, o ia mea uma, e faapena foi, e vaai foi le faigamalo ia, aua a fua i a tatou galuega tetele a ua sii le tau, e faapena foi le aafiaga o le faatinoga o a tatou fuafuaga o a tatou galuega faatino. Ae o le fesili, o le fesili e taua, ma o se mea o lea e vaavaai totoa lelei i ai le tatou faigamalo, aemaise o le toe faatulagaina o a tatou Matagaluega e pei ona tatou i ai nei. Ia atonu e aafia ai foi i i le vaaiga i le tatou Komisi e Pulea le Aufaigaluega a le Malo. Ua tele lava le suiga o le galuega faatino a le tatou Komisi o Galuega. Ma o le isi foi itu lea o lo o vaavaai i ai, aemaise faiga faavae sa tatou sau ai mo le tele o tausaga i le tulaga lea e fai ma faataitaiga, i le faamatuu atu i tua i Matagaluega le pulega, muamua, o le aufaigaluega, lua, o le Tala o le Tupe. O se faiga faavae lea sa faapena ona faatulaga mai ai le tatou Pulega i tausaga ua mavae. Ia, ua aoga le faauilavea a le Sui Taitai, ua galo le mea taua o le matou fono i Rwanda. O lea ua talia le tatou valaaulia e talimalo Samoa i le 2024 i le fono lea a Taitai o Malo o le Taupulega. Ia, ona faaiu atu ai lea o se folasaga i le tatou kalena o le faailogaina o le tatou Sisigafua. O lea e i ai le faamoemoe o le faaiuga o le Iulai, o Iuni, o le faaiuga o le masina nei. Ia o lea lava ua oo i le faaiuga o le masina nei, o le a faamaeaina ai le faamauina o mataupu mo le tatou kalena, aemaise o nisi o vaega o le atunuu o lo o fia aumai a latou mataupu e faamau i le tatou kalena. A o isi aso taua o le kalena ua faamauina, o le aso 1 o Aokuso, ua ave ai le valaaulia i le Malo o Niu Sila e afifio mai se latou aumalaga e tatou te faailogaina i inei le 60 tausaga o le feagaiga o le faigauo, ona o le aso lea na sainia ai i le 1962. Ia, o Setema o le a faatino ai nisi o tatou faafiafiaga sa masani ona fai i le fua, tatou tuugavaa, o siva ma isi lava faaaliga masani. Ia o lea foi ua maua pe faaauau ai ma le tausala o Samoa. O le aso 1 o Ianuari o le tausaga fou, ia aua e manatua e lau Afioga ma le mamalu o le Palemene, o le 1962, o le sisiina o le fua na fai i le aso 1 o Ianuari, a ua suia le taimi ia Iuni, ona e lelei le tau ia Iuni ae faatimutimu le amataga o le tausaga. Ia, e i ai lava le faamoemoe e faailo pea le aso muamua, a o le isi itu taua, o le vaiaso foi lena o tatalo ma anapogi o le tatou atunuu. Mulimuli lau Afioga i le faagasologa pea o nai faaaliga ia, o lea lava ua tatou i lalo pea o Tulafono o Faalavelave Faafuasei, e pei sa ogatasi ma tatou vavao o le faamai. A ua i ai se manatu i le Kapeneta, o lea ua tatou agai atu e tatala o tatou tuaoi i le aso 1 o Aokuso, o lona uiga, e ao foi ona tatou solomuli ese mai loa mai lalo o Tulafono o Faalavelave Faafuasei, Emergency Orders. Ma se i mataitu lelei i le faagasologa o aso ma taimi, aua o lea o lo o faaauau pea le tatou vavao i le lanu samasama, ae i le tatou agai atu i le aso 1 o Aokuso, ua tatau foi ona fai le fuafuaga i le tatou faasolomuli ese mai mai lalo o Tulafono o Faalavelave Faafuasei. Ia, ona o lea e matau atu o lo o tutulai mai nisi o Afioga i sui usufono, ia se i ou malolo atu. Malo faafetai malele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Malo le saunoa. Ia saunoa lau Afioga i le Ona o le mea lea sa ou tulai ai, lea sa ou laga i lau lauga faalauaitele, lea ua tali ai le Afioga i le Palemia. Lea sa ou fesili i le tatou taligamalo i le CHOGM, fonotaga tonu lava lea, ia po o… ia leaga ou te fesili e le i maua mai le tala ua faamaonia, ua faamaonia ma ua talia o le a tatou talimalo pe a o le 2024. Ia aua o le tatou ofo na ave i le 2018, ia lea la na avatu loa talia e pei lava e foliga mai e leai ni lavelave foi o le tatou ofo na ave i ina. Ia o le fonotaga la lena faatasi ai ma le fonotaga lea a le ACPU, lea foi o lo o faapea e talimalo ai foi tatou. Ia pei la tasi foi lena fonotaga taua aua e toatele, masalo e maua lava le 600 pe 1,000 tagata usufono. A o le fesili la lea sa ou fesili ai i le Afioga i le Sui Palemia a o toesea le Afioga i le Palemia, po o le a se tulaga o i ai tatou tapenaga i le tatou taligamalo i fonotaga ia e lua. Aua e manatua foi le fonotaga foi lea tele lava o le SIDS na fai mai i inei, e pei lava e $50 miliona na alu ai i le tatou tapenaga. Aua e tele lava pe afai na silasila i le tulaga o lena foi fonotaga, tele lava galuega, o taavale, o pasi, o faletalimalo. Ia po o le a se tulaga o i ai le tatou tapenaga. O le mea sili faafetai o lea ua faamaonia, o tatou e talimalo i le fono lea a Faauluuluga o a foi nei o Taitai o Malo o le Taupulega, ae i ai la ma le isi fonotaga lea pei sa ou fesiligia ai faamolemole lau Afioga i le Palemia, ona o lea e faapea e sainia ai ma le feagaiga lea o le Samoa Agreement. Aua e taua tele mo le faalauiloaina o le tatou atunuu nei fonotaga, ia ma tala ave i fafo ma le faalauiloa atu ai foi ia latou o le a usufono mai. mai atunuu eseese o le lalolagi. E pei o nai fesili pupuu ia lau Afioga. Faafetai mo le avanoa. Mai Siumu. Honourable Tuuu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, o lou sui usufono ia e le fiafia i lea mea o le faauilavea. Ia, saunoa lava manino Afioga i Minisita ma le Kapeneta, ia e le fesiligia foi. Ae faafetai o lea ua... Sa tuu atu pea le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, saunoaga manino ma le malamalama, lea ua logo faa-Tutuila le paia o le Maota nei e tusa ai foi o le faigamalaga. Ae i ai se mataupu sa ou laga masalo ua galo i le Afioga i le Sui Palemia, ona lea na toe taua e le Afioga i le Tamaitai Palemia tatou faiga faauo lea ma Niu Sila, Treaty of Friendship. Ona o tulaga ia o tatou visa malaga i Niu Sila, ua faafaigata lava. Lea sa manatu faapea ai o silafia e lau Afioga, a o talanoa a o i ai i Niu Sila ma le Palemia o Niu Sila. O tulaga ia i visa ia malaga i Niu Sila, aemaise lava maliu. O la e ua maua ua online i Niu Sila le faia, ua le toe faia i i. O aso ia e maua mai loa le pepa maliu, avatu i le ofisa, tasi lava, 2 aso maua. O le taimi lenei o le toatuga lea ua faaali mai e le atunuu, ua 2 i le 3 vaiaso o faatali. E pei o le manatu lena sa tuuina atu pea faatupu manatu. Talosia ia lenei tausaga pe maua avanoa, ae o le logo mai, pe toe tasi lava le isi Malo o Europa o le vaega lea o Hungary, o lea o lo o fai pea le faasologa o nai a latou mataupu i le maliega lea. O le mataupu lea i a tatou visas, e fai o Niu Sila a o Tutuila foi. Ia, o mea uma lava ia o lo o taatia i faatalanoaga i le va o Malo e lua. E sao lelei le sui usufono mamalu o Siumu foi lea i le faafaigata lea ua i ai nei. O le matauina o le faiga a Niu Sila, o lea lava e talatala vaega mai le o atu, ia faamuamua lava le vaega foi lea o le aufaigaluega faavaitaimi, tatala mai tatou tamaiti aoga, tatala mai tatou gasegase. A o le tulaga lautele la, o lea la ua i luga o le laina foi lea, o lea e faapea mai Niu Sila ua tatala fea ma fea ma fea, ia o lea la e faatali tatou po o le a le tali a Niu Sila ia tatou. Ia, o le tulaga foi lea ia Amerika Samoa, pei o le mea lava lena e fia tulituliloa i a tatou talanoaga ia o Malo e lua, ina ia faafaigofie. E sao lava le sui usufono mamalu i foi lea i le faafaigata, ia, a o le mea moni lava o tatou o Samoa. Ou te le iloa po o Samoa la e i o po o le latou pito Amerika lea e i ai uiga ia e faaali mai ia tatou, ae a faapea lava e faafaigofie ma mafai ona fai i Malo e lua, ia, o se mea e tatau ona fai. Ia, ae le o se mea fou foi, na faapena lava le tatou sau ai, e faigofie lava le omai o latou, ona o le tatou lava faiga faavae so o se isi lava e sau e 30 aso po o le 3 ea foi masina lea e okomeki le mafai ona nofo ai nei o le tagata. E tasi lava le mea o le i ai o lona pepa malaga e toe foi ese atu ai ma le atunuu. Ou te faafetai i le toe saunoa mai o le sui usufono mo Sagaga 2 i suiga mo le faafouina. E sao lelei. O lou taofi, ana sau le sui usufono mo Sagaga e faamatala le $51 miliona, le iloa po ua vave le talia ma le faasolo o le tatou mataupu. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le uiga lena o le aotelega o se vaaiga a le faigamalo o lo o faatino i lana Tala o le Tupe, o le tuuina atu o le tupe faigaluega i vaega eseese o le atunuu. Ona o le a? Ina ia tatou galulue faatasi e faatupu le suiga mo le faafouina lea tatou te moomia. E le faigofie. Toetoe a gasegase le Minisita o lo o nafa ma le $51 miliona, ona o le a? E matuai fou lava i le Ofisa o le Tupe ia le ituaiga faiga e fai ai le mea lea. Gagau faapea, gagau faapea, lau mai lea Tulafono, a o le mea foi lea, ia malamalama ma manino le faaaogaina o le tupe. Ia iloa le ituaiga atinae e tatau ona faaalu i ai. Ia, o le mea lava ia, o lea ua tau seesee mai le Ofisa o le Tupe e tusa ai ma ana ala o galuega ma le Tulafono, aua e tatau ona tausia le faaaogaina o tupe ma aumai le auala e mafai ona fai ai. A o le luitau mo tatou uma, o le tatou faasoa e fai i nuu ma itumalo, ina ia liliu mai o latou finagalo e tatou te faatino faatasi le galuega lea. E le o se tufagatupe, o le tupe faafaigaluega e lalaga ai le atinae, ia maua ai se suiga faafouina mo le tatou atunuu. Saunoa le sui usufono mo Falelatai, e $19 miliona le population o Rwanda. O le fesili, e toafia tagata ia e galueaiina le atinae ma le tamaoaiga o Samoa? E 200,000 le tatou faitau aofai o tatou tagata. A o le a le pasene o tagata na lea e faagaoioia le tatou tamaoaiga? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatala atu i tua ma faasoa atu le tupe faafaigaluega i le lautele o le atunuu, e siitia ai le fuainumera o tagata o le a galulue i le faamoemoe lea. E le na o le Malo ma le aufaigaluega a le Malo, e le na o tagata fai konekarate e faamoemoe i ai, tatou te faamoemoe o ai le tagata malosi, o ai le tagata e i ai le tomai, o ai le tagata e i ai le mafai, tatou limalima faatasi e fai le tatou galuega. O le aoaotetele lena o le faamoemoe o le Tala o le Tupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai, malo saunoa malele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Taitai foi o le tatou Malo, ma faamanino faiga faavae aua lava le uiga ma le autu o le tatou Tala o le Tupe. Ia faafetai foi i manatu faaalia o lea foi itu o le Maota, o lea foi ua atili malamalama ai le tatou Maota i le saunoaga a le Taitai o le Malo. Malo faafetai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2022/2023 i lona faitauga faatolu. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ou te faasilasila atu ua faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2022/2023 i lona faitauga faatolu. Mo le finagalo e saunoa ma le ioe. Ua manumalo le ioe. Se Tulafono e faatagaina ai le faatatauina o nisi o faaiuga o tupe mai le Faaputugatupe a le Matagaluega o Tupe ma le Teugatupe o le Tausimavaega ma lona faaaogaina faapitoa i galuega faatino ma galuega faatino laiti e tuuina atu e Matagaluega ma Ofisa, galuega faatino e tuuina atu e isi vaega ma galuega ua faia e avea ai ma sui o le Malo mo le Tausaga Faaletupe e faaiuina i le aso 30 Iuni 2023, tausaga faaletupe 2022/2023. Ou te faasilasila atu ua maea ona faagasolo le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2022/2023 i le Palemene ua potopoto ma ua faapea ona pasia e le Fono Aoao Faitulafono. Ia, o lea ua pale le aleiga nai aau mamao ina ua tau le malaga a le fetu sopolagi. E le toe tele foi se gagana a le Fofoga Fetalai, aua o lea ua taoto i le Maota le saunoaga a le Taitai o le Malo. Ae tau ia o se laolao e momoli atu ai le faafetai a le Fofoga Fetalai i lo outou onosai ma le faapalepale, i lo tatou galulue faatasi e tausoa ma tauamo le tatou galuega faaumiumi. Faamalo le onosai, faamalo foi saunoa. Faafetai i lo outou logosaia ma le amanaia o se naunau atu a le Nofoa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma lena Itu, faamalo faafetai mo le tapenaina ma le tuufaatasia o le Tala o le Tupe. Faafetai mo fuafuaga tuutuumamao mo se manuia auiluma o le atunuu. Talosia ia i le alofa o le Atua la outou faatonufolau. Lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma lena Itu o le Maota, faamalo faafetai mo le faasoa. Faafetai timai ua faafofoga lo tatou Maota ma le atunuu i lo outou faiva alofilima. Lalafo laia i le tatou Malo lo tatou faatuatuaga, ae faamoemoe mea uma i le Atua. Ou te faamalulu atu foi i le tatou Maota, afai ua i ai se gagana a le Nofoa ua le tautamalii i le taitaiga o le tatou Fono, e poto lava le tautai ae le atoa atu le liu o lona vaa. Alolofa ma faamagalo se aleu o le Nofoa. Samoa i ou tulaga faalupelupeina ma lau tapuaiga, faamalo fai o le faiva. O lea ua iu ma manuia le fonotaga a lau Palemene. Faafetai tatalo. Afai ua sala se upu ma se gagana a lau Palemene, alofa ma lafoai i nuu le aina. Tau ina ia leoleo le Alii i le alo atu o le tatou atunuu i faigamalologa o lenei po. Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, malo faafetai le onosai. E fia momoli foi se faafetai i auaunaga eseese o lo o tautuaina le tatou Maota, Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Matagaluega o le Tinei Mu, le 2AP ma le TV ma le Cooline, malo faafetai. Faamuli ma le ai se faafetai i le tautua a le tatou Ofisa o le Fono, faafetai faamalo tautua. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Lua, 23 Aokuso 2022 i le itula e 9:30 i le taeao.